Бөдөҥ общественнай политическай деятель, сырдатааччы, саха интеллигенциятын чаҕылхай лидерэ Василий Никифоров-Күлүмнүүр төрөөбүтэ 105 сыла буолла. Үбүлүөйдээх даатаны биир дойдулаахтара Уус Алданнар киэн далааһыннаахтык бэлиэтээтилэр. Улуу биир дойдулаахпыт Василий Васильевич Никифоров Күлүмнүүр төрөөбүт-үөскээбит киэҥ нэлэмэн Нэрэлгэ алааһыгар улуус уонна Дүпсүн нэһилиэгин салалтата үктэнэн туран, бүтүн улуус үрдүнэн биир кэмҥэ күргүөмүнэн ааҕыыга кыттыһан, Иннокентий Сыроватскай сүгүрүйэбит сүдү аакар хоһоонун ааҕан доргуттулар. Бу алааһы бүгүн Дүпсүн нэһилиэгин олохтооҕо дьиэ кэргэнинээн сайылаан, оттоон-мастаан, сир астаан, хаһаайынныы сыһыаннаһан харааннаан олорор. Салгыы Дүпсүн нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ чугастааҕы нэһилиэктэр кыттыылаах өйдөбүнньүк сүгүрүйүү күнүн тэрийдилэр. Итиэннэ нэһилиэккэ бэс ыйын 19 күнүгэр ыытыллара былааннаммыт үбүлүөйдээх ыһыах бэлэмин, хаамыытын билистилэр. 12 чааска диэри тэрээһин бүтүнүүтэ салҕанан бара турар сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри. Итиирдик биһиги күлүмнүүрбүт 105 сылын уһун күнү мэлдьи тэрээһини ыытар гына ордук былааннаан нэһилиэк бүтүннүү чыста бары биир сомоҕо күүс буолан тэрээһиҥҥэ кыттан күргүөмнээхтик үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Ити кэмҥэ Василий Протодьяконов Кулантай аатынан литературнай музей тэрийиитинэн оскуола оҕолорун уонна учууталларын икки ардыгар научнай-практическай конференция ыытылынна. Конференцияҕа Василий Никифоров Күлүмнүүр олоҕуттан, үлэтиттэн саҕалаан араас хайысхалаах дакылааттар көмүскэннилэр. Олортон уолаттар гимназияларын үөрэнээччитэ Афанасий Иванов Күлүмнүүр анабыл хоһооно диэн дакылаата биһирэннэ. Рафаэль Баҕатаайыскай этэрин курдук Күлүмнүүр хоһоон суруйар эбит. Гынама билиҥҥи кэмҥэ кини хоһооно көстүбэт. Ону бу хоһоон мин бу хоһоону булан ыллым. Бу тыкалааппынан буллаҕына Күлүмнүүр бу биир эрэ хоһоону суруйбатах буолуохтаах, элбэх хоһоону суруйбут буолуохтаах. Ону курдук мин кини ити хоһоонун чинчийэн өссө Күлүмнүүрү буллаҕына саха уус-уран литературатын төрүттээччи диэн ааты биэрэллэрин хайыы ситиһиэххэ наада. Ольга Шепелева, Иван Охлопков, Петр Аргунов, Саха телевидениетэ, Уус Алдан.